Κόκο, συστή, νιώ. Μπόζο, σαν σιω δέζει κοτέμπε. Διος μπόλι, άμα στίζεμ. Μπόζο. Κάνεις είναι σε ζόλα για λιούμπιο. Ναι. Он воли Милену. Он воли Милену. Не можеш да волиш две особи с другом. Я могу да волим и да ми се неко свиѓа утка. Ето, то могу. Али, да... Како можеш да волиш две особи с другом? Објасни ми. Може да кад видиш некој може да кажеш оу, бијебо. Што добра риба, не може, како тоа зима физички? Ако волиш, не може се никој не сиѓа. А како ти онда тако гледаш друге рибе? Значи да те боли. Не сиѓа им се. Важи. Ништа, нема ништа, значи. А добро ти можеш мисли. Па не, не мисли, него тоа така. Па не е така. Океј. Нечу што полемик со он долази. Нормално. Нит може. Ма, ја могу се. Дај ми малку. Hoću malo, daj, posti mi na miru, što tebe boli kurac, što ja radim? Žena si. Slatko mi je od tebe. Koliko je dobro. Ja ću vam moći do kraja ovdje izdržati. Idi kući, što smetiš odmah. Ni dopalo. Piški mi se. Što me mrzit, idem da piškim. Znaš koliko mi je lakše bilo bez tebe? Kako si ti? Aj, moj, možda nekad, što mi ne kaže neki dan nešto lepo? Pa... Kad si mi posljednji put rekao kako si lepa? Rekao sam ti danas i da si lijepa i da te volim puno puta. Nisi mi rekao da sam lepa. Jesi. Nisi. Nego si mi rekao da sam 100 puta lepša bi šminke. Čujem lijepo da. Evo malo i ti sad, ale rekao sam mu fino. Ovaj, sad pokući tamo hoda, digla nos, to samo da bude vođa, nije ostalo do tebe sekunde, bura, zovu, ono, daj u pismu, napiši tvoj neku pismu. Ko to rekao? Gore, jaka, bela, tjeli, znaj, što ti se malica pokupila, onako više. E tako, ovo, il, da... e tako, kogu spojim? Gore, kako je korao. Hoće jest ovo ili da dam Petruću? Ma jedice, ne mogu. Ja sam jeo. Da čekam da ide. Hoće jest ti? Maj. Hoćeš jest ili peći? Pa rekao, hvalađi za ono danas. Nemo neče. Tamo su ulažni, tamo znam. Ovo mi je bilo, slušaj, nemoš neću ulažiti. Toliko mi se najao se moć. Ali ako me pozovu, bar ja ne vidim. Kurac. Ajde, Božu, nemoj tako da. Ja sam mislim, ja sam imao želiti ovdje uće. Ja nisam znao da je ovo toliko rugo. A dođi sad, čak sedi ti kažemo što je. Ajde. Imam mjesto. Sedi to. Idu